Aytmaten, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ass-agi, على بركة الله عز وجل, بما أنه ɣef tewwura n waggur n Remḍan i d-ileḥḥun, ilha ma d agella nextar-d kra n snat neɣ tlata terkizin i yellan yettprogrami-tent wallaɣ n bnadem uqbel Remḍan. Wi isemma-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام nniya, d nniyat ṣṣawm. Ayɣer i d-yenna أن تبيت النية, yeɛni uqbel lefjer ad tesɛuḍ nniya. Am bnadem yettcummu neɣ yettkeyyif, ad d-yaweḍ Remḍan, yeprogrami lmexx-is, dayen yeprogrami, dayen iger-d lprogram belli ur yettkeyyif ara, ur yettcummu ara alma d lmeɣreb, yaksipti-t. Dɣa imir d tagnit. D tagnit imir-nni i wakken ad yeǧǧ ayen umi qqaren الآفات الاجتماعية, bien sûr. Dagi ad teẓreḍ belli bnadem tuɣal ar l'irada, u d tagi umi isemma Nnabi عليه الصلاة والسلام nniya. على كل حال, tura aṭas n الآفات الاجتماعية i yentacren di tmetti-nneɣ, neɣ la société-nneɣ. Wayagina ansi d-yekka? Yekka-d deg lɣiyab n ddewr, neɣ le rôle, neɣ n wammud n twacult di la société, neɣ di tmetti. Nekkni neqqar-d yakan d acu i d timetti, neɣ d acu d la société, d tiwaculin, مجموعة من الأسر, keryin taddart neɣ keryin tamdint. Mi yal tawacult tesɛa ammud تجاه ذلك المجتمع. Yeɛni tawacult tesɛa le rôle ilaq ad t-id-tefk i tmetti. Ma yella yal tawacult teddimisyuni ɣef wammud-nni-ines neɣ ɣef le rôle-nni-ines i s-yefka lwaqiɛ, i s-yefka Rebbi عز وجل, i s-yefka ddin, teddimisyuni deg-s, mbeɛd acu ara d-yeḍrun? Ad d-yeḍru, ur ẓriɣ ara amek i s-qqaren s taɛrabt, lxalal. Ad d-yeḍru yiwen n lxalal ur yezmir ara ad yettuqeɛɛed kan akkagina, ma yella ulac, yal yiwen ad yexdem ixeddim-is di tmetti. Ammud amezwaru, neɣ le rôle amezwaru, ilaq ad aɣ-id-tefk unas ṣaliḥin. Nekkni nenna-d ɣef lafat-agi ur ndiri, deg wayen ur nemɛin ara irkelli. Am tissit n ccrab, أكرمكم الله, am wayen yeɛnan, par exemple, la drogue, أكرمكم الله, am wayen yeɛnan daɣen الاستخدام السلبي i l'internet, aseqdec n diri, i wayen yeɛnan akk tussna tatiknulujit-agi tamaynut, neɣ les nouvelles technologies-agi-na, lmaḍerra-ines i nesseqdac akter n nnfeɛ-ines. Wayen kan wagi nniɣ-t-id yakan belli سلاح ذو حدين, tebɣiḍ ayen n diri, tebɣiḍ ayen lɛali. Mi wagi من الآفات, l'internet-nni في حد ذاتها mačči d lafa. Mi aseqdec-nni n diri yuɣal d lafa, d aṭṭan. D aṭṭan ur nesɛi ddwa. Wayagi nniɣ-t-id d lɣiyab n twacult i tmetti. Anda lla-tt twacult? La question qui se pose di tmetti, anda lla-tt twacult? Anda yella ddewr n twacult di tmetti? Tura akka ttwaliɣ abeɛda linɛikas n wayen iḍerrun zdaxel n tmetti, ikecmen ɣer daxel ixxamen. La sociologie neɣ d ayen i iḍerrun deg ixxamen i d-itteffɣen ɣer berra, القوانين الاجتماعية akken i sent-qqaren akken. Ihi la politique qqaren-asent القوانين العرفية. Di la sociologie neɣ akadimiya qqaren-asent القوانين الاجتماعية. Kra iṣaḍufen, am akka d-nini leɛwayed u ttaqalid. I d-iddisini lmujtamaɛ-nni i yiman-is ad ilḥu fell-asent. Mi lmujtamaɛ-nni d nekk, d kečč, d wayeḍ. Asmi yal yiwen deg-neɣ ijbed iman-is, yuɣal am wakken ur teɛni wara temsalt, umbeɛd ihi ilaq ad nessusem ur nettlummu ara i tmetti, axaṭer timetti d nekk, d kečč, d wayeḍ nniḍen, akken ma nella, بطريقة أو بأخرى, nejbed amur-nneɣ, nejbed iman-nneɣ ɣef la responsabilité-nneɣ zdaxel la société-agi neɣ zdaxel n tmetti-agi. Wayagi yessuhem بطريقة أو بأخرى, ad d-nekcem tura ayen i d-yebder Sidi Ṛebbi عز وجل في كتابه العزيز: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. Yeɛni llan wid iḥemmlen أن تشيع الفاحشة, akk ayen n diri, lekdeb, lexdeɛ, zzur, nnamima, naqel, ur ẓriɣ ara amek ara t-id-nini, am bnadem ara d-yafen tikti di Facebook, di Twitter, di YouTube, ad tt-iwali teɛǧeb-as d lekdeb neɣ ساهم في انتشار الكذب, yesɛa lmes'uliya ɣer Sidi Ṛebbi عز وجل. Mi ara d-tafeḍ ɣef lɛerḍ من أعراض المسلمين, ɣef lḥurma min ḥurumat lmuslimin, ama ayen yeɛnan lǧameɛ, ama ayen yeɛnan lmuqeddasat-nneɣ akken ma nella, lmuqeddasat n tneslemt, ad tsahmeḍ biṭariqa aw bi uxra, zeɛma d akritiki ɣef lǧameɛ, neɣ d akritiki ɣef Mekka u Lmadina. Xas yella wayen i d-tenniḍ akkenni, mi winna amezwaru i d-ifkan tikti-nni d aɛdaw n Lislam. Iswi-ines, neɣ le but-ines, أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. Ad k-id-yefk ayen yellan d lekdeb, ad t-id-iḍegger les réseaux sociaux, nekkni ad t-nkunsumi, mi rna ad t-nestehlek. Wagi d yiwet. Mi ara d-iniɣ lmuxeddirat, par exemple, d win yeqqnen ɣer ɣur-s. Yewweḍ aytmaten, ula d igerdan 7 snin, 8 snin. La responsabilité n wanwa? Zdaxel iɣerbazen, zdaxel iɣerbazen usedwel, zdaxel lmu'assasat n tarbawiya. Amek i d-yekcem ugaru n lkif ar daxel lmu'assasa tarbawiya? Amek i d-yekcem ugaru n lkif ar daxel twacult? I yellan d nettat i d lmu'assasa tamenzut zdaxel la société. Yekcem-d ar lǧameɛ. Aytmaten, yeɛni, tessurfem, ttwaliɣ, yezmer lɛibad ɛla niyethum. Mais il faut pas ayagi-nni neɣ ad nuɣal kan, ad nuɣal ɛla niyetna, ad nuɣal ur nettḥewwis ara ad nefhem. Amin ara d-iskecmen ccemma ɣer daxel lǧameɛ. Wagi nniɣ-t-id yakan gar wasail ṭṭerbiya fi lislam, gar wallalen i tesɛa ṭṭerbiya tineslemt, ur ten-tesɛint ara ttrebgat nniḍen, neɣ lxuṭuṭ lɛariḍa i d-ddisinin ɛulama ṭṭerbiya di tmettiyin nniḍen, semmi-as akken i wen-ihwa, ama d tameddanit neɣ la laïcité, ama d tamasiḥit, ama semmi-as akken i wen-ihwa. Ala lislam, s lqudra n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, wa ɛla ra'sihim Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i d-isnulfan ayen umi neqqar ṭṭerbiya bilqudwa. I ula d Sidi Ṛebbi, yenna-yak: ولكم في رسول الله, d acu-t? Iswa, d acu-t liswa? Lqudwa. Ihi, aytmaten, ma yella d nekkni nɛemmed i wakken ad d-tekcem ccemma ɣer daxel lǧameɛ. Igerdan imecṭuḥen kecmen-d ar daxel lǧameɛ. Akka? Donc, ihi, d lqudwa i d-nefka, ur s-ngi wara lḥerma. Wagi tura ad kecmeɣ, ad sḥermeɣ, neɣ ad ssiḥelleɣ, wagi d ccɣel nniḍen. Ḥellal ccemma neɣ ḥram ccemma, wagina ur zmireɣ ara ad d-mmeslayeɣ fell-as. Llan imusnawen imeqqranen, d nitni kan i izemren ad ɣ-d-ftun dagi. Nekni ur nesɛi wara liǧtihad neɣ lɛilm ameqqran ila daraǧat ad naweḍ ad d-nefk ḥukm cerɛi di temsalt yecban tigi. Mi akken qqaren akken i zik deg lemtul-nni, deg Sennana ɣer Mellala, win ara yakren tamellalt ass-agi, ad s-truḥ d l'habitude, azekka ad yaker ayen nniḍen, ad yaker tayaziḍt, ass azekka ad yaker azger, ass azekka ad ittfella lḥermat n medden, ad ittfella ixxamen n medden. Ma ara testehziḍ deg lḥaǧa tamecṭuḥt, tella yiwet lḥikma n taɛrabt, di tutlayt n taɛrabt teɛǧeb-iyi. لا تحقرن صغيرة فإن الجبال من الحصى. Kul ad tt-id-nessuqqel neɣ ad tt-id-nterjem ar teqbaylit, ad k-yeqqar ma tḥeqreḍ lḥaǧa tamecṭuḥt, ḥṣu-k-id ay amdan, adrar s wacu-t? S yilqafen imecṭaḥ yettwabna udrar. Ad d-nmuqel ɣer lǧameɛ-agi, Allah ibarek. S tebrikt i yebna. Tabrikt, d taparpant i yersen d tamenzut dagi. Ha-t-an biḥemdillahi taɛala d lǧameɛ annect n leɛǧeb. Wagi biḥemdillahi taɛala. D ayen, d lmital zeddigen, yelhan, icebḥen, ara d-nefk di dders-nneɣ. Mi ara twaliḍ lḥaǧa d tamecṭuḥt, d ccemma, d ddexxan, d ayen n diri. Imagine aytmaten lɛulama-nneɣ, imusnawen-nneɣ, imezwura di ddin-nneɣ. Ilaq ad nissin ciṭuḥ fell-asen, من باب القدوة، من باب الأسوة الحسنة. Astilu, imru, أكرمكم الله، ḥacakum, ur keččmen ara s-yes ar ṭwalet. Tqeddisen i ustilu-nni, axaṭer yeggul-d si Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla di Lqur'an. Ibba mi ara yekcem ar ubduz, ur yettawi ara yid-s astilu. Axaṭer astilu-nni muqeddes. Sidi Ṛebbi yenna-d: ن والقلم وما يسطرون. Ucbiḥ n Nnbi ad fell-as iẓra Sidi Ṛebbi sslam, yessin-ak belli d winna i d taɣawsa tamenzut i d-ixleq Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Alors, iqeddes tussna d wayen iqqnen ɣer ɣur-s, tussna tamusni. Lɛilm u lmaɛrifa, u bien sûr, yenna-t-id Ccix Ɛli, Allah yedkru belxir, waḥed snat ssmanat-agi ɣer deffir, yenna-k am professeur chirurgien ara yakren agrud, yenna-k as-ikkes ijeɣdan-is, neɣ as-ikkes tigeẓẓal-is, neɣ, yenna-k mačči d lɛilm i t-ixuṣṣen. mačči d tamusni i t-ixuṣṣen. Yeɣra, yeɣra ccɣel-nni, ur zmireɣ ara ad s-d-mleɣ, d ccɣel-is, d ixeddim-is, et cetera. Ameɛna d acu t-ixuṣṣen? Ixuṣṣ-it ḍḍamir, ixuṣṣ-it lxuf n Ṛebbi subḥanu. Dagi i ɣ-d-iqqar ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: إذا لم تستح فاصنع ما شئت. Yeɛni bnadem ur yettsetḥi wara. Yeɛni ur yettagad ara Ṛebbi ɛezza wa jella. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. La ilaha illallah Muḥemmadun Rasulullah. Aytmaten, nenna-d belli kra lxuṭuṭ lɛariḍa-nni fi nmeslay-d ddurt iɛeddan ɣef lqiyem, wazal n lqima, neɣ d lḥaǧa yesɛan, tesɛa azal meqqer, d lḥaǧa ɣlayen umi qqaren lqima, lmeǧmuɛa-ines i taɛrabt qqaren-as lqiyem, neɣ d laxlaq lɛamma, neɣ tid i d-yusan Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i wakken ad sent-ibeddel tikli, d tid nenna-d tebɛed ɣef lqiyem n bnadem akken ma yella. U llan amtila ḥayya, mačči d ayen ara d-nebder dagina, xaṭer les sujets-agi cwiya ḥessasin newɛan ma, ahat ur ttwahḍaren ara akka ɛla lfaḍa lɛam, mais yiwen ar wayeḍ zemren ad ten-ihḍer. Ma aytmaten, bɣiɣ ad d-smektaɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Nniɣ-d ussan iɛeddan, ma tecfam, d akken Remḍan ifka-yaɣ-t-id Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla d tagnit, mačči d aɣerbaz. D l'école i bnadem yebɣan ad yelmed ṣṣebr, yebɣan ad yelmed ṣṣiyam u ṣṣawm. Sfehmeɣ-d yakan belli li ḥusni ḥeḍḍina iẓher-nneɣ Sidi Ṛebbi subḥanahu, yenna: كتب عليكم الصيام, ur ɣ-d-yenni wara كتب عليكم الصوم. Xaṭer ṣṣawmu ad yuẓem ula d imi-k, mačči ɣef lmakla u ccrab. D tinna i d tagnit anda yezmer lɛebd lmu'min ad issers iman-is deg lmizan. Ayɣer? D aɣerbaz n ttrebga ɣef acḥal n leḥwayeǧ. Ama d ayen yeɛnan učči d waman, ad twaliḍ lxir zdat wallen-ik, meɛna ma d-tennac, agi yesselmad-ik belli ur yettrusu ara afus-ik ɣef wayen i k-yexḍan. Ula di teqbaylit qqaren-as ayen i k-yexḍan xḍu-yas. Yeɛni, rrezq i k-yexḍan xḍu-yas. Tfehmeḍ-iyi? Yeɛni, ur sɛiɣ ara acu ara ččeɣ, ay a Ṛebbi, mmuteɣ i laẓ, ur ttakreɣ ara bac ad ččeɣ. Icerreɛ-d Sidi Ṛebbi iberdan nniḍen i s zemreɣ ad kfiɣ lḥaǧa-inu, ad kfiɣ iman-iw بطريقة أو بأخرى. Qqarent-d rriwayat ɣef Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam d akken d win ittcuddun iman-is, aɛebbuḍ-is s yiẓra deg llaẓ n Ṛebbi. Ɛni yewɛer fell-as i wakken ad yaker? Yesɛa fi kamil quwwatihi, d aselway, d agellid, d qa'id lǧayc, yesɛa iserdasen, yesɛa awanek neɣ l'État, yezmer ad isamer lɛesker-is ad ẓedmen ɣef albaɛḍ tudrin, ad ččen, ad swen, u ad tɛeddin ɣef lḥurumat n medden. Yerna yezmer ad s-yefk yiwen n lɣiṭa ddini, ḥedd ur t-yettlummu. Ɛni yewɛer fell-as ccɣel-agi? Mi Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam xaṭi, ad Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-iqqar: "Wa lakum fi rasulillahi uswatun ḥasanatun." Ttwaliɣ akka kra n waytmaten-nneɣ i k-iqqaren wina d ṛṛasul, awi-d ṣṣber-nni n ṛṛasul. Bien sûr, awi-d ṣṣber n ṛṛasul, ɛni yusa-d kan akka i ccbaḥa? I wakken ad d-nelmed ar ɣur-s, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu, i wakken ad d-nerfed ar ɣur-s. Sidna Rasulullah yeqqar-ak: "Innama buɛithtu muɛelliman." Ttwaceggɛeɣ-d d aselmad, akken ad sseɣreɣ medden lḥalal wa lḥaram, ad sseɣreɣ medden ṣṣwab akked tiɛewji. Deg dduɛa-ines yeqqar-as: "A Sidi Ṛebbi, arina lḥaqqa ḥaqqan warzuqna ittibaɛah, wa arina lbaṭila", ad t-nwali lbaṭel-agi-na, i wakken ad t-nǧaneb. Sken-aɣ-id lbaṭel bac ad t-nǧaneb. Lbaṭel d ayen akk n diri. Lekdeb, mi ara yili lekdeb, akken i s-yenna ucennay-nni, yerẓ-d di ssuma, tidet wara tt-id-yaddren. La, yeɛni ad d-nesseḥḍer akkagi ciṭ imedyaten un peu partout, i wakken, yeɛni, ad nefhem belli tarix-nneɣ, neɣ l'existence-nneɣ, lwuǧud-nneɣ, yeqqen ɣer ddin. Ur nelli wara d iɛilmaniyen zik-nneɣ, ur nelli wara d ikafriwen zik-nneɣ. Neqqen ɣer ddin. I ula d lemtul-nneɣ qqnen-d ɣer ddin, ugmen-d ɣer ddin, ugmen-d ɣer lislam. Ihi, lekdeb-agi-na ma yella tsuhmeḍ, twalaḍ lḥaǧa d lekdeb, ha? Am bnadem ara d-ihedṛen di Facebook ɣef lɛerḍ n yiwen nniḍen. Am bnadem ara d-ifeḍḥen taɣawsa, ur d-qqareɣ ara ɣef lɛerḍ-is. Teḍra-d tukerḍa deg walbeɛḍ n leǧwameɛ. Teḍra-d ttaɛdiyat ɣef walbeɛḍ n leǧwameɛ. Ad tt-partajin ɛla awsaɛ niqaṭ. Ad taweḍ ad s-slen di Fransa, ad s-slen di Tel Aviv, i rebɛa teɣmar n ddunit, ad ḥṣun belli yettwaker lǧameɛ i tirsatin, amer ukan, yeɛni Rebbi lbɛid, ad d-teḍru tɣawsa yecban tagi di lǧameɛ. Fehmem-iyi-d amek? Meɛna amer ukan ad d-teḍru deg uxxam n ccreɛ, neɣ deg uxxam n yimsulta, neɣ la police. Ur d-tettwabdar ara, axaṭer dinna yella udebbuz n Sidna Ɛutman, ya Rebbi fell-as. Yeɛni, lfaḍiḥa d lfaḍiḥa, ayen n diri diri, deg lǧameɛ, neɣ deg likul, neɣ deg lkumisariya, neɣ deg uzniq, anda yebɣu yili. Wagi fkiɣ-t-id kan i wakken ad iḥṣu lmujtamaɛ-nneɣ acu ixeddem, acu yettpartaji. Ma ad d-tafeḍ laya min ayati Llahi ɛazza wa jalla, tɛedda fell-as murur lkiram. Ad d-tafeḍ yenna-d Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, ama d layat i d-iheddren ɣef tegmat, ama d layat i d-iheddren ɣef laxlaq, ama d layat i d-iheddren ɣef tterbiya, ɣef ṭaɛet lwalidin, ama d layat-agi-na ur tezmireḍ ara ad tt-tespartajiḍ. Balak llan 1%, yiwen deg 1000 ad tt-ipartaji. Mi ara d-nini teḍra tukerḍa, teḍra-d ttaɛdiya, yiwen ccix n lǧameɛ yuker la caisse n zzakat, yiwen itɛedda ɣef wayeḍ nniḍen, ad tsel i rebɛa teɣmar n ddunit. Facebook ad ihedder, iɣmisen ad heddren, talmu netturebba-d, mačči netturebba-d, yeɛni nefteḥ-as i cciṭan, ad t-ixzu Rebbi, tiwwura, nettkunsumi sayyi'at, yeɛni listihlak, ttḍeggiren-aɣ-d même iɛdawen n Rebbi, ttḍeggiren-aɣ-d tičefčufin-agi lilistihlak liɛlami neɣ lilistihlak ssiyasi, bac medden ad jebden iman-nsen ɣef ubrid n Rebbi. Tiɛawed ad iruḥ ad iɣer ayatin min kitabillahi ɛazza wa jalla, ad yettmuqul ɣef lexbarat, ɣef lḥermat n wiyaḍ. Ha? Maca i wakken ad ibeddel lmunkar, tura ma yella nekkini ttnadiɣ di Facebook, neɣ ttnadiɣ deg ujernan, neɣ deg ktab, neɣ i tiliẓri, neɣ anda yebɣu yili, ttnadiɣ ad d-afeɣ lḥaǧa-agi, nekkini yefka-yi Sidi Rebbi subḥanahu lqewwa, ama s wedrim, ama s tmusniwin-inu, ama s lpuṣt-inu yellan iferḍ-d iman-is di lmujtamaɛ, bac ad beddleɣ lmunkar, yelha. Ma yella iswi-inu wakken ad beddleɣ lmunkar. Ma yella bac kan ad ḥṣuɣ tikta ad ɛiwdeɣ ad tt-zerɛeɣ deg leqhawi, winna d asmesxer bi ḥurumati Llahi ɛazza wa jalla. Lɛebd lmumen ilaq ad yili yuli niveau-ines. Tigad-agi-na, ay atmaten, mačči tigad-agi taḥt lmustawa. Mi bnadem lmuslim yesɛan mustawa muɛeyyen min laxlaq, yesɛan certain niveau akkagina, ilaq ad iqader ciṭuḥ iman-is. Ur yettɛemmid ara i yiles-is neɣ i uḍar-is neɣ i ufus-is s wudem neɣ s wudem nniḍen. Ama di leqhawi, ama di leǧwameɛ, ama di Facebook, ama deg iǧernanen, i wakken تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. Akken i ɣ-d-yenna Sidi Ṛebbi ɛezza wa ǧalla. U nekkni muqlet aṭṭan-nni i tettaḍen la société-nneɣ. Nniɣ-t-id yakan belli issufeɣ-aɣ-d صنفان من الناس. Issufeɣ-aɣ-d sin yeḥricen n medden. Issufeɣ-aɣ-d ṣinf, أكرمكم الله, d الأغبياء, ṣinf nniḍen d lmunafiqin. Acu d lmunafiqin? Fi ḍḍahir ad raḍiɣ la société. Fi ḍḍahir ad raḍiɣ la société. Bac ur tettḥekkam ara fell-i. Mi ara uɣaleɣ ar lxafa, d acu i d-yenna Sidi Ṛebbi? وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Xaṭer-nni d la société i d-yennan akkagina, nekkni ilaq ara ad nsahem akken ad d-ilal nnifaq i tmetti-nneɣ. Ilaq ara nsahem akken ad d-ilal lekdeb s waṭas. Ilaq ad nsahem tidet ad tjuǧǧeg. Ilaq ad nsahem laxlaq-nni lɛariḍa i ɣ-d-isken Sidi Ṛebbi. Maɛlic, bnadem ad yecceḍ s yarda, d lɛibad i nella. Ad yezɛef yiwen, zeɛfeɣ-d wayeḍ, neɣ zeɛfeɣ-d wayeḍ, yezmer ad iruḥ ad d-ihder akken, mi ilaq ad yestarǧeɛ, ad yexzu cciṭan, ur s-tettuɣal ara d lɛada, la cɣala wala ma cɣala, deg mi ara d-yekker, ad yettpartaji d lekdeb-nni i d-iḥerrem Ṛebbi subḥanu fi lḥayat lɛamma, iḥerrem-it-id di les réseaux sociaux. Iḥerrem-it-id deg iǧernanen, deg tektabin. Wagi d lqiyas ara iqis bnadem, ara iqis leḥram-nni في محيطه الضيق إلى محيطه الواسع. Ɣer twennaḍt, deg twennaḍt iḍeyqen, ɣer twennaḍt iwesɛen. Ihi, aytmaten, ifis ma d agella, nerra-d iman-nneɣ ɣer ṣṣwab. Uqbel ad nsers leɛmal-nneɣ i lmizan, akken i ɣ-d-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم: زنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم. Ifis ma d agella serseɣ iman-iw i lmizan, uqbel i yessers Sidi Ṛebbi azekka yawm lqiyama deg lmizan. Wa iqqar-aɣ-id Rasul صلى الله عليه وسلم: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. زنوا أعمالكم قبل أن توزن عليكم، وصلوا الذي بينكم وبين ربكم بكثرة ذكركم له، ألا وهو الموت. Ma yella bnadem iger-d gar wallen-is lmut, ad yuɣal ad yexzu cciṭan s yarda. Au moins s yarda, xems iberdan deg wass, mi ara tesleḍ i Allahu Akbar, ccix irfeɛ-d Allahu Akbar, d asmekti i k-id-ismekti. Mačči kan rwaḥ ɣer tẓallit, ismekti-k-id ma ɣef wayen nniḍen. Ma yella theddreḍ ayen ur nlaq ara, ad tḥebseḍ, atan inebbeh-ik-id, k-iqqar, tettu ara belli yella Ṛebbi, tettu ara belli tella lmut, ma yella txeddmeḍ daɣen ayen n dir, kadalik atan ismekta-k-id, ass-a ad ixzu Ṛebbi cciṭan. Ihi, aytmaten, yeɛni, tagi, yeɛni, d tamuɣli s umata, en général kan akkagi ɣef kra n waṭṭanen-agi i tettidir tmetti tineslemt s umata. Ma yella nessaweḍ neffeɣ-d deg lamraḍ lijtimaɛiya-agi-nneɣ, umbeɛd ayen nniḍen yeshel. Nesseḥbibir ɣef tegmat, mi ilaq ad s-nheggi la plateforme-ines. Nesseḥbibir ɣef laxlaq ad ntacrent. Nekk ad d-iffeɣ lwacul-iw s lqedr-is, kečč ad d-iffeɣ lwacul-ik s lqedr-is ɣer tmetti-agi, xaṭer d nekk d kečč d wayeḍ i d timetti neɣ d la société. Ihi, ilaq ad as-nheggi, ilaq ad as-neẓẓu. Sidi Ṛebbi subḥanu ad ɣ-d-ifk afud lemɛawna. U Ṛebbi subḥanu, ncallah, d win iḥemmlen lecɣal-agi, iḥemmel lɛebd-is i wakken ad yuɣal ɣer ubrid. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, semḥet-iyi ma d agara ɛeṭṭleɣ fell-awen, ar tikkelt nniḍen. Assalamu ɛalaykum wa rahmatullah.